Абаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭарҵарц иаауаз ауаа аҵыхәаԥҵәара рымамызт. Урҭ рхыԥхьаӡараҿ иҟан 27 шықәса раԥхьа ақырҭуа мпыҵахалара ицәырҿагылаз Аԥсны ахақәиҭреи ахьыԥшымреи азаазгаз аибашьра аветеранцәа, атәыла анапхгара, хатә гәаԥхарала еибашьра иааз анацәа, ҳтәыла ауааԥсыра. Аветеранцәа ирцәыуадаҩуп аибашьраан иҟаз ахҭысқәа рыхцәажәара, избанзар, ирацәаҩуп ирывыршьааз рҩызцәа. Аиааира зыбзоуроу дара роуп, рҳәоит аветеранцәа. Ицәгьаз иарбаныз, ҳҭаацәа аныршьуаз, ҳхәыҷқәа аныршьуаз, ҳанацәа аныршьуаз, убарҭ ракәын ицәгьаз, мамзар ҳара иҳақәлан ҳнарҵәара иаҿын. Убри акәын ицәгьаз зегьы, нас уҩыза данҭахоз, уаҳәшьа данҭахоз, ахәыҷы данҭахоз, аснариадқәа анаауаз, ҳавараҿы ҳаҷкәынцәа рылақәа ҳаркуан, иаҳцәыԥсуан, иаҳцәыршьуан, убри акәын самые тяжёлые, абжьраанӡагьы инугәалашәар акәамхаӡо аҭоурых. Абри иаарыцхәо аҽамԥсахаап. Абри рҭоурых иазынхаат, жәлар рыбзиара рԥеиԥшзаат. Ажәлар рхыргахьоу рацәоуп. Иахьа иҳамоу ҳхьыԥшымра, ахақәиҭра, абри заҟа шьала икәабо жәдыруеит, ҳаҷкәынцәа, ҳаӡӷабцәа рылоума, иааны иҳацхрааз рылоума, абарҭ рыла зшьала икәабо, абри уаҳа ԥсахра анцәа иоумҭан, уаҳа еибашьра анцәа иаҳԥеиԥшумкәан. Алла Бигәаа лыҷкәын Даур Бигәаа аибашьра ианалагоз 18 шықәса ихыҵуан. Иара аԥсуа гвардиа далан, аха даанымгылаӡакәа иҩызцәа дрывагылан деибашьуан. Ан илцәыцәгьоуп лыҷкәын иҭоурых аҳәара. Иԥырны ицараны иҟан, адесант дыртәоит ҳәа раҳан. Ауха ддәылҵит асааҭ 3 рзы, иандикәыхшаа. Сгәылацәа ақырҭқәа рҟны сынхоит. Сшьамхы арсуан, сыргылан срыман. Быҷкәын аибашьра ааиртит ҳәа. Ари мчыбжьык, ҩымш ишьқәаз ддырбон сылбааган, иара ишьит ҳәа дсыздырам. Хәымш, фымш, бжьымшгьы сгылазар ҟаларын, сшьамхы арсуан. Сыԥшызар, бгыл, бгыл, бызгылои бара? Бгыл, ҳа ҳҭбоуп, бгыл, рҳәеит. Сҩагылазар, абри ажәҩан иаҵакьысуа акы аауашәа збеит. Ну, схы-сылаԥсы џьысшьеит, сԥа даауазаап. Ну, икәыршан доуп, иан дикәырбалан, иан дикәыхшан. Бахани, не трогайте, ҿиҭит. А то я вас все сожгу, иҳәеит. Уара, Даур убжьумырган, уршьуеит уан дукәыхша. Мама, не бойся, мой день рождения не забудь, 20 августа, иҳәеит. Ҳтәыла ашәарҭара ианҭагыла, аӷа иҿагылан мраҭашәаратәи мрагыларатәи афронтқәа рҟны гәымшәарала еибашьуан хатә гәаԥхарала иааз ҳашьцәа. Решение пришло в Майкопе во время митинга, который проходил в то время, в 92-м году. Сели в автобус, поехали в Грозный и пешком через горы. Первый отряд добровольческий наш был с Шамилем Басаевым, мы переходили. И первая операция тоже, он у нас был командиром, операция «Учёс», первая, что у нас была. Потом Бзыбь, освобождение Сухуми. Мы вообще переходили Нижнешерский мост, пошли в наступление с задачей закрепиться на окраинах города. И утром, после того, как мы закрепились, основные силы подошли и пошли. И без остановки до Красного моста на одном дыхании прошли практически весь Сухум. День Победы — это День Победы, мы всегда ждали, знаешь, и каждый год ждём этот праздник, чтобы собраться, увидеться, те, кто были рядом. Но не у всех это уже получается. У меня вот сын еле сопроводил, потом до дому, потому что уже сами не выходит. Здоровье уже не позволяет. У меня четыре тяжёлые контузии, одна лёгкая, пулевое и осколочное ещё с Приднестровской войны. Ну, оно всё вкупе и дало о себе знать. Иаков Кәарҷиа аибашьра иалагеит ҳәа аниаҳа, лакҩакрак ҟамҵакәа иҩызцәа днарывагылеит. Фата Ҭбари ибаталион аҟан, убри аҟынтәи абас абра ҳҭалеит Аҟәа. Исҳәарц исҭаху, даара иуадаҩын, аҷкәынцәа ирацәаҩны иҭахеит, рыԥсы сакәыхшоуп, абри нахыс уаҳа аибашьра ҟамло, шәарҭгьы абри нахыс ыҟами, абзиара иҭәны, агәырӷьара, ачарақәа иртәны зегь рыла Аманшәалара шәыманы Анцәа шәҟаиҵааит. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан ахацәа гәымшәақәа ирывагылан афронт ахь ицон аҭыԥҳацәагьы. Иахьатәи амш ныҳәа, амш аиааира шәадысныҳәалоит Аԥсны иқәынхо зегьы агәабзиара шәыманы, ухьышьаргәыҵа сакәыхшоуп, Аԥсны аԥсуаа еигымкәа, ҳацәҭахаз аиааира ҳзаазгаз аҷкәынцәа, ранацәа иҭабуп ҳәа раԥхьа схырхәоит. Убарҭ ҳхамышҭуа иаанхазгьы агәабзиара ҳаманы, шәара Аԥсны шәагымкәа ишәзааҳгаз аиааира, шәара иҵегьы инаскьаганы шәахылаԥшуа пату ақәышәҵо Анцәа ҳазшаз иҟаиҵааит. Иахьатәи амш ныҳәа ду даараӡа ҳара ҳзын акраҵазкуа усуп, избанда, егьгәырӷьароуп, улаӷырӡгьы аауеит, избанда, изымааӡазгьы ыҟоуп абранӡа иҭахақәаз, убри азыҳәан хәыҷык агәыхьра ҳамоуп, аха иахьа Аԥсны жәлар зегьы ирыдысныҳәалар сҭахуп. Иахьатәи амш уаҳа ахаан Аԥсынтәыла ихықәзаалакгьы Аԥсны адагьы еибашьра ҟамло ахақәиҭра хаблак иҟалап. Цәыббра 30 агәырӷьареи алахь еиқәҵареи зцу ныҳәоуп. Зықьҩыла Аԥсны аҵеицәа рыԥсадгьыл ахақәиҭтәра рхы ақәырҵеит. Дара ари аҭоурыхтә мшы абара иахьымӡеит, аха рыԥсҭазаара зыхҭнырҵаз иахьагьы еиқәырханы иааргоит еиҵагылоу абиԥара. Ирацәаҩуп аибашьцәа иахьа уажәраанӡагьы зызқәа ҭыԥ ыҟам. Иагьа аамҭа царгьы иҭахаз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа ргәалашәара наунагӡа иаанхоит. Лаура Қаԥшьԥҳа, Есма Гәыланӡиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.